Busok. Diyan, busukay. Ang busukay. Busukay. Ang busukay. Busukay. You got the beep beep. Busukay dong. Ang busukay. Hindi mapakali, oh. Parang si JC, lo. Gusto may pupuntahan lagi, oh. Bachokay. Bachokay. Ano? Bachokay. Bachokay. Kala ko may garapacho. Color lang. Bachokay. Bachokay, bachokay, bachokay. Anong ulo? Doon ka lang kay daddy. Doon ka lang ayaw ni daddy makulit. Ha? Pag makulit, pasok sa kulungan. Gusto mo yun? Ha? Papasok ka sa kulungan ulit. Ha? Babe ka lang, no? Babe ka lang, no? Uy, galing. Parang walang kasalanan, no? Uy, bait-bait, oh. Innocent yarn. Behave mo. Behave yarn. Walang inat-ngat yan. Nadamit, no? No, oh. Bait, oh. Bait, oh. No, wala kang kasalanan, no? No? Wala siyang kasalanan. Bah. So,